Moien, hei ass d'Marianne an eiser aachter Episod vum Terrassegaart. Mäi Pällem hei, deen ass vum Buchsbaumzünsler befall. Dat ass de Raup vun enger Matt, déi nëmmen un de Pällem friesse geet. Si ass awer esou gefréisseg, dass de Pällem oder de Buxus herno dout ass. D'Déier huet hei bei äis och keng natierlech Feinden, well et aus Asien ageschleeft ass. D'Spatzen, déi fänke sou lues a lues un, op de Goût ze kommen, fir se ze friessen, mee dat dauert awer nach e bëssen. Et erkennt een en zimlech gutt, de Buchsbaumzünsler huet en typescht Fraßbild un de Blieder, kann een net gutt verwiesselen an och déi Gespinster, déi mer sou do gesinn, dat ass zimlech typesch fir dat Déier. Den Zünsler mécht 3 Generatioune pro Joer, dat heescht mir mussen zimlech de ganzen Zäiten dono kucken, ob net erëm nei Raupen drop sinn. Wat maachen, wann ech net op de Palem verzichte wëll? Gëft wëlle mer jo keent, mee och ouni Pestiziden wësse mer eis ze hëllefen an dat erklären ech iech elo a 5 klengen Etappen. Déi éischt Etapp, Mir schneiden eise Pällem ganz staark zréck, well d'Eeër vum Zünsler, déi sëtzen ënnert de Blieder. De Pällem, dee verdréit dat fir geschnidden ze ginn, dee wiisst duerno erëm zréck. An dat wat mer ofgeschnidden hunn, dat pake mer gutt fest an eng Tut an a mir entsuergen et an der schwaarzer Poubelle. Zweet Etapp, Eise Pällem, eise Buxus gëtt mat engem schaarfe Waasserstral gewäsch a wann do nach Raupen ënnen rausfalen, da sammele mer och déi an, paken se gutt fest zou an se ginn an der schwaarzer Poubelle entsuergt. Drëtt Etapp, No der Dusch op engem waarme Summerdag pake mer eise Pällem an enger schwaarzer Tut an, mir strécken se fest zou a mer stellen en an d'Sonn, e ganzen Dag. Do gëtt et dann esou waarm bannendran, dass de Rescht vun de Raupe futti ginn, awer de Pällem dee packt dat. Véiert Etapp, Mir wësse jo, dass 3 Generatioune vum Buchsbaumzünsler am Joer kommen. Dat heescht, mir mussen d'ganzt Joer kucken, ob net erëm eppes kënnt, ob net erëm Raupen do sinn. Wann der erëm do sinn, da maache mer déi ganz Prozedur nach eng Kéier. Fënneft Etapp, Mir brauche Gedold. Et funktionéiert net zu 100 Prozent a vu bausse kënnen och erëm Matten bäifléien, sou dass den Buchsbaumzünsler erëmkënnt an eisen aarme Pällem, dee brauch dann eng weider Behandlung. Mee all Kéier an all Joer gëtt et manner. An domadder bis zu eiser nächster Episod vun Mäin Terrassegaart.